and Eye Beauty Studio, unisex. Amau hin concert ding haw pat a kha ei la ko ahi. Chia man lo kha tun tak Stephen tawh ka chia ua. A dawr vel chu hi zia. Ka damlo intin. A nei nu na. Acha. Kipak um vale. A nop dan chu. RNI salon a ka in Mary hin sam a sawk pet vai tai. Nu leh pa. A nuam mawng mawng e, RNI salon. A mun, a space lian tin nuam chu na. Hai nuam deu. Delhi a um zong kibang lo. Salon a neu cha cha hoi ge chi leh mi kiti in tin kihai but zi lo. Tua hi Langva khu pet ei ta. I kiman pen ni khat ua hilo le. Kei chu Sunday a chu houin thum a ka chia ding a, next Sunday a chu thum a ka chia ding. Tuni na hung dawk hon chu pha a pha chu zing a khu Israel lam haw. Nungak ni ta hung khawm a, tuni ka chawl deu zing a. Israel a pat a nungak ni hung. Ka sim a hung gu. Tuni chu kona. Delhi a chu kengkaw hoi na mu lo. Aizawl a ko mu ko na ki mu Delhi a. Kengkaw i dei. Na bu chu na. Chu nia chu. Tin kilha. A hu tin kilha. Repairing shop. Tin repairing center na. Nasa mawng mawng e, khut tin repair kibawl. A sa ta. A bawl hoi mawng mawng. Tuai minute i zat zo a kisawp ham a color hi. A la, a color hi na, a la, a la tiang le kisawp. Color hung pawt tiang le. Tu chu a chu dak ting di. Dak khat ting ma ma. Bangzat hung na. 5:30 hung hi maw? Tu 7:30 ta chu. Ma? Ahilo a. Dak khat le a kim. A tangpi chu a color hi 30 minutes haw ai chu kikoi sa. Nang la sam tam kha la. Sam tawm a tawm haw kha. Chawm le chawm, nang la sam tam tho kha. Dak khat a kim. Sam color a kinu sung a tawh, a kinu pan a tawh, a kisawp pha kikah hi 1.5 hours a lut ding ahi. Melody la nem deh deh na kilhan ahi. Neu lai lunggel, geldoh um di chu. Pi Ngaineiching haw, Lamkhurhing Melody haw la sa ngai tin. I kum tam nailo hem ti lei le 30 plus a la kihi ta kha. Kum sawt lo. Bible ah Noah khang lai 300, 600 hi lai le khawk lo ma. Nop cha hin khu mat thei. Tu hi 70, 40 hi le i hat talo pi. Taksa le chau ta ma. Football pek haw le, pek haw kho len ta ma. 33, 35 retire tam a tam ma. Nei, a lel ma ma a. Kichawl ta hi. Main speaker pang. Tua hi sam kisawp lha zo ta. A kai phat hing kit de ta. Thing sek sek ta, color le pawt de ta. Hung kikai le color hung pawt di. Hung kikai de ta hi a sam hi. Hi suk vot kit ding. Suk vot phat hi kit tai. Dan a tawh. Tia chu hoi ma ma. Kei bawngsa lo ka du a, dang ka du lo. A hoi sil sel e. Samei bawlpi bawl ki, kiphalam ke sa ga ki ki. Pressure le la bawl. Tua hi, i samei bawlpi u zong kiphalam se la bu ne di ga sei ke, facial zong a ti ke e ha. Krista jal a ka vangphat na hi ti hai mai ma. A mong lam i keu ta lu, ta lu. Tu hi hung kikai leh hung zang chit chet di ma. Bawl bawl eng di tina eng a chu la. Din zong ki final nai lo chi. Color kinu nalai di ma. Color zo le kinu. Color lo a zong nau ta. Ana le maw zin tin mai mai chu le. Kibawk kum puan a um dan. A geu haw, a hoilona ka haw kichep thai chai. Mary sam zong nau mawng mawng than ahi. A khangto mawng mawng than ahi. Ko pau neu na vet leh like and subscribe. Mi bawl dingin na seipi in ti la. Ina seipi ta vin e tu ta. Heu pau neu Delhi lang a hung kum o. Mary sam chu ka bawl un ka bawl chai diu ahi tai, a hoi ma ma zing e. Sam color kinu, a tin zong. Nang na chana bam. Mi, zia chu la ka gen. A bul ni tak hin kichei chu ka ti le. Mary sam chu nal mawng mawng ta, aman le dei ma ma zing a. Nal val, ka kipak val. A tong haw kawm a kipak chu in sei le. A sei di ka ki ngai lo, bang ngai ta ka bil ba haw koi lang ni ta. Kan ku bawl tu a lo le. Hello, ka YouTube viewers te haw zosia la bawn un chibai. Tuni hi R&I Beauty Salon, Munirka opposite Community Hall ah ka um a, ka samte haw hi nal tak in ei bawlpiak u, color ei nupiak u, a ziak chu zia lam haw hi a hung kep thakte haw kha a color hung chuam ta maw, zia kha retouch ti de hem, a hung bawl thak piak hi tu in, hing sit set in ei koipiak u, ka kipak ma ma zing a, chuleh facial le ei bawlsak gua a, chun ka khut tinte haw le a masa ka bawl kha a nal lo hilo in, a sau talo deu a, toi vel kha haksat ziakin zia hi, tu hi neu khat a tan u, zia dan leh color hung kihap kit, color hung nu kit ding ka hiu a, zawi le ei bawlpiak u, kipak ma ma zing a, Pathian in a kiphalnate haw le tamtak in malsawm hen la, midangte â ding ah malsawmna tutu hi zel thei din, a neitute hiloleh a sêmtute haw zosia Pathian in a le tamtak in malsawm hi ti kha ka vak gen ut hian lang. Numei a kihi a châng leh i sam a kibawl ut a châng leh, i khut tin a châng leh i mit maw bangkim kha, numei hina jal ah vak kidoi ve sek sa mai ziak khan zia na ding ah kot ei hawmpiak sektute haw hi, a bik tak mai in, salon neitute haw amau chau hilo in Lamka lam hitaleh khoi tak hileh, ei doisaktute haw zosia chung ah khan a vel a vel in zia video mangcha in kipâk thu ka hung gen a, dan a ka gen gual khan, midangte â ding ah malsawmna tutu hi to zel thei din Lalpa'n a khut nasepnateu, a lungthim a ngaituanateu haw mangcha zing ta hen ti kha, doisakna thu ka vak gen thei. Aw, ka kipâk hi. Kipâk tak zet ui, ka kipâk ui. Ama hi a thip a thiam thei ui. Tu a sam hoi deu a kibawl kha amau bawl ahi. Zia hi ahi a sam hi. A towel kha. Maw. Hung phêk tawl tawl ta awl awl in. Nang le hung kipei tang. Ok. Hung kipei tawl tawl in. Zia hi a, tu hi a sam kibawl zo ta dan le a khut tin bawl nâk lai di. A khut tin kha khatvei hung sawt a, zia khu color hung kinu di ti dan ahi chu. Zia hi e. Scrubbing phat cleanser kichai. Na va zek ding. Blackhead, whitehead sawng lo na. Clean up ding. Always need to clean up. Mai an su thing ding. Clean up kichai, tua hi dermabrasion, blackheads, whiteheads. Na sei lo le bo ki cha. Lo, a phat e, a phat pu me ka ti chu. Dreams te kawm a na lo na na. Video chu kan let chai man chu. Ti nei ol puan chu. Zia khu scrubbing a bawl an ta, scrubbing kibawl pen hi pores haw, blackheads haw a pawt nuamna ding a, a skin ki open na ding a kibawl. Nasa mawng mawng e sopite. Alien van ngam, vai la ngam ta. Hung dok. Kei pang lo, edit bawl. Nasa mawng mawng e. Tua hi Mary operation bawl kibang in, nasa mawng mawng in. Zia in e. Arinaite hin sponsor Mary hoi tak a chei di. Ama su, Pathian a tawng hoi sum kihawl man lo na. Kin hua la sa kithei, kia kigim thei min nuam a sa sa di hi sa hoi lang. A journey diu, a von haw zong man tam numei di di chu. Sam haw kichei lo a la um theilo, a puan haw zong a sau a zing theilo. Zia chu a lhunnau, a ginau, i chi man lo a zong le sum le pai, i ta taupi zong ngai cha, a lo le, a chi nau a, a neh thei, a lo le, a ngaichat khat u na. Chawna diu a chu kithuapi zing u ngai. Salon haw bang chu mi a rent man u a tam a tam hin he lai, mi khat eta bawlpi u hiam haw ding a. Phat thei chan nau hi di. Pathian na tawng haw, a sum a hawl man lo zia a mawn a kithuapi hi a. Sum hawl man haw chun salon haw a kithuapi hi a. Zia chu mawn, Pathian na tawng haw hi sum a hawl man lo zia a. Free a hita e na. A bawlpi zia intin. Zia chu. Tua Mary zong hi a hung kâl a nga nga le lu Delhi hung lhun a chu. Lai nan pui tei tei de tiu intin. Ama zong zani tuni dam khat hung hat dawm ta intin. Lai ahi facial haw bawl ti. Delhi um sung ngai a maw hin a bawl zi zi diu tai la shoot phat zong le facial zong a bawlpi diu, shooting haw phat zong le maw hin. Arinaite hin a buaipi diu ei tai. A di a chu, Pathian na tawng haw hin, a di se a la sa haw chu, la kan sponsor diu ham na, ahilo le video kan sponsor diu ham ti ding hi i kichu ngai. Amahaw a hawl le le sâng ua. Zia chu amahaw la sa haw i hon i ngai u, in lang a free ta i ngai u na. Zia chu, zia neinu hi ve leu chun mial zong hoi ma ma zing. Zia chu tuni ahi, Arinai salon hiat suai ta ana chi a neinu hi ve leu chun. Tuni hi nilhah a kona hi Mary hi a hoi lai lai a bawlpi u hi tang. Sam, tin, mai a bawlpi u na. Salon a hi, chi hi, Munirka teng community hall opposite hi a, i ni chi diu. Tua hi, Mary hin la project thak a nei intin. A ban a hung khu video shooting ding, Nehru Park ti vel hoi lai lai chi ding um nalai. La sponsor di zong tua kihawl. La khat a sponsor man di Delhi a haw sum tampi pi nei hin la sponsor di hung kiguang del lang. Mary hin la ni tai mi ana shoot di chu. Tu chung Delhi a la ni a shooting ding ahin. Delhi lang a haw in a pan diu ahi. Tua, RNI te hin sum tampi a mu diu tang sulutna Mary hi a zen ui tan a muan chu lai a ha pan a pang ui tan. Tua a dang haw hi ipi ai pan diu. A la video shooting na ai pan diu. Ama cheng khat zong i liau sa lo diu. Gam hi chan a hi lampi a hung kithing lung ke a. Na na hung thu hi ti ti hi Delhi hung pha ai haw kawm a. Va choi la hung sa lo hi. Kipak um van na. Hi ti ti hi ama kichawm hat pia pang kit nalai gospel music concert i bawl ni va. A dang haw kichawm lo ama bo kichawm kit kithing kit. Ei haw ei su. Hal nuam un tin Pathian thu leh lhagao a. Ipi pi la ei pau tai. Ipi pi pau a tam, Thadou speaking a pa. Vaiphei la, Thadou la. Vaiphei la khat Thadou speaking la hin. Nang zing a kingai ding ka nuam e ti deu dan. Ok, ok. Vaiphei a chu la. Vaiphei a chu pastor pa ka pu na. Ama'n a sim intin. Don un ti chun piak in um in lau. Oh, hoi ma ma chu la. Ti chu. Ahile, i khat ho in a, biakin a le sak thei di ta chu la. Bang hem. Biakin a sak thei ka ti dan chu biakin a sak mawng pua hile le. Thagau la. Thagau la mawng mawng ahi zila hi maw. Hun vang nai lo, a khop ta. Sawt ta chu. Minute bangzat ngai ta? Hello, minute 15 di ti tin ngai lo. Kichai tha ahi. Mary kichai tha na hi. Tuni lai hi. Oh, nasa mang mang ai. Ai le. Hung kitho lel di chet a. Mary hi facial. Ipi facial na ti tai na? Hydra facial. Ta hi mai sawp lo di kiti nalai chu. Mi Mary in mai tu zan a sawp lo di. Hoi na. Hoi, hoi, hoi e. Na mai chu hing chit thet tai. Mi tawh kong kilo dawm ta. Na mai facial a tu zan mai na phit lo di na.